Diyos marhay na aldaw po sa Indogabos, mga tugang nyamo ki Kristo. Sa satuya pong pagpamibi, ibata man ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dulot kan Arcilla family, Joseph and Baby Dicena Llantero, Ruel Ricapuente, Rene de la Cruz and Oliva family, Ami Serrano, Sis Binang, Pat Morales, Mrs. Plandes. Pasasalamat para sa mga grasyang naresibi asin safe ni work ni Antonio, dulot ni Mr. and Mrs. Antonio Pareño and family. Prayer intention for land dispute, dulot ni Sis Nene del Rosario. Pasasalamat asin complete healing ni Sis Purit, dulot ni Sis Salvi Cabral. Petition mass for safe and successful business and work kan mga minasunod, Mary Jane Prado, Maria Francia Llantero, Virgil Llantero, Hector, Alexis, Joseph and Bibi. Dulot ni Dicena and Llantero family. Complete healing Abnida, dulot ni Sis Norma Bardi. Complete healing ni Rabon Rabinitas, dulot ni Sis Nitz Abio. Para sa maray na salud, kan Villafuerte family asin Rosalia Asense, dulot ni Janet Villafuerte. Safe travel ni Jerome Rodriguez, good health ni Biel Maria and Maria Fe Donna Rodriguez, good health ni Baby Carmen Bunyag, Arnaldo II and Arnold Corby Bunyag, asin good health ni Cindy Compuesto Bunyag, dulot ni Sis Binang. Safe travel ni Aguila and Bahamundi family. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Rodrigo Sr., dulot kan Abias family. Para sa kalag ni Gloria Amado, Lucinia Permin, Daniel Abilino Santos, Joel Asin Renato, dulot ni Brad Pau. Para sa kalag ni Isidoro, asin para sa mga kalag sa purgatorio, dulot kan Dicena and Llantero family. Ngunyan iyo an ikatulong Domingo nin taon. An satuya pong tema, liwanag sa kadikluman. Si Kristo, iyo an liwanag na nagdaog sa kadikluman, nadarakan pagkakasala. Sa liturhiya ngunyan, inaapudan kita gabos na makihiras sa liwanag nin kagurangnan. Ang liwanag na nagtatao nin kaligtasan. Ang satuya pong Santa Misa ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Jerome Pilayo, Mission Director kang Archdiocese kan Cáceres. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Sangaran ka nama, asin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Yesu Kristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro, kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa saimong espiritu. Mga tugang ako antang sa itong mga kasalan. Tangani magkanigo kita magsilibrar, kan mga banal na misteryo.
Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyaw kay Santa Maria Dani na Birhen, sa kabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurang nan aking bugtong Jesucristo, kagurang nan Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, kay raki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, ako aan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan oro, kahalangkaw. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan na sindayang katapusan, palaada, an sa imong pagkamuot na uya sa samo. Tangani ang samuya mga paghingowa, sangaranin sa imong aki, magtaonin pagkasararo, asin katuninongan sa kataohan. Ininahagad mi, huli kay Jesucristong kagurang na niyamo sa imong aki, nakaiba mo asin in Espiritu Santo, na ubuhay asin nagahade, sarong Diyos sa kapanahonan, nin mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An kagurangnan, iyo an ginikanan kan liwanag nin kaugmahan. Siya ang nagtataukan tunay na espiritu nin paglaom.
Hinanyugon po niya to, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Kaitong mga aldaw, pinababa nin kagurangnan ang runa ni Zabulon, asin ang runa nin Naphtali. Alagad sa mga maabot na aldaw, papamurawayan niya ang dalan nin dagat sa ibong kanhordan. Lalawigan nin mga kinaban. Ang mga tao na naglalakaw sa kadikluman, nakahiling nin dakulang liwanag. Sa mga nag-eerok sa daga na madiklum, suminirang ang liwanag. Pinadakola mo ang saindang kaugmahan. Nauugma sinda sa saimong atubang, siring sa kaugmahan kun panahon nin pag-ani, siring sa kaugmahan kun nagbabanga kan mga ginana. Araw ka nangyari sa aldaw ni Midian, rinunot mo ang saksi na nakakagabat sa iya. Ang pamalo na sa saiyang abaga, ang pamakol nin pagpasakit sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang kagurangnan sa kuyang liwanag, asin sa kuyang kaligtasan. An kagurangnan sa kuyang liwanag, asin sa kuyang kaligtasan. Ang kagurangnan sa kong ilaw, asin kaligtasan. Si Isay ang sakong matatakotan. Ang kagurangnan, paalawan nin sa kong buhay. Sa kiisay ako matatakot. An kagurangnan sa kuyang liwanag, asin sa kuyang kaligtasan. Sarong bagay sana ang hagad ko sa kagurangnan. Sarong bagay na sa kuyang maawot. Na ako mabuhay sa harong nin kagurangnan. Sa gabos na aldaw nin sa kuyang buhay. Na manamitan ko ang kahamisan nin kagurangnan, na mahiling ang templo na sa iyang eerokan. An kagurangnan sa kuyang liwanag, asin sa kuyang kaligtasan. Aram ko na ang pagkamarahayon nin kagurangnan. Sa kuyang mahihiling sa daga nin mga buhay. Maglaom sa iya, magdanay, pasarigon ang puso, maglaom sa kagurangnan. An kagurangnan sa kuyang liwanag, asin sa kuyang kaligtasan. An ikaduwang babasahon, nagpapahayag kan pangangaipo na magkasararo ki Kristo. Hinanyugon po niya to, an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Sa ngaran ni Hesukristo na sa tung kagurangnan, hinahagad ko sa indo, mga tugang, na saro sana an sa indong urolay. Asinday kamo mag-iriwal, kundi magkaburunyog sa saro sanang isip, asin saro sanang buot. Huli ta ibinareta sako, mga tugang, kan mga tawo ni Chloe, na igwanin pag-iriwal sa indo. Susog sa bareta, lambang saro sa indo nagsasabi, ako ki Pablo, ako ki Apollo, ako ki Cephas, ako ki Kristo. Ano si Kristo nababanga? Ano si Pablo impinako sa krus huli sa indo? Ano kamo binunyagan sa ngaran ni Pablo? Huli taday ako sinugo ni Kristo, tanganing magbunyag. Kundi tanganing ibalangibog ko an marahay na bareta. Bakong sa paagi kan filosofiya, tibaad masayang an krus ni Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Si Jesus ang kapanuan kan propesiya ni Propeta Isaías. Siya ang panugang liwanag, ninhuli tadaran niya ang marahay na bareta nin kaligtasan. Ang liwanag na ipinahayag ni Propeta Isaías, mayong iba kundi ang kagurangnan. Si Jesus, bilang liwanag kan banwaan, nagpuon ng mga pudan sa mga tao na magsulsol kan sa indang kasalan.
Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kanibang Helyo, sosog, kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan nabaritaan na si Juan dinakob, si Jesus nagbalik sa Galilea, binayanan Nazaret, asin nag-eerok sa Capernaum, sa tampi kan danaw, sa runa kan danaw, nin Sabulon asin Neptali. Digdi, nautob ang sinabi ni Propeta Isaías, runa nin Sabulon, asin runa nin Neptali, dalan kan dagat, sa ibong kang Jordan, Galilea kan mga paganos. An banwaan na yaon sa kadikluman, nakahiling ni dakulang liwanag. Sarong liwanag, suminirang sa mga nag-eerok sa daga, asin anino ning kagadanan. Danganan si Jesus nagpuon na magrukyaw. Magsulsol ka mo, taharanina ang kahadean nin Diyos. Pag-agi sa tampi, kandanaw ning Galilea, nahiling ang duwang magtugang, si Simon na inaapod Pedro, asin si Andres na naghulog kan hikot sa danaw, huli tasinda mga parasira. Si Jesus nagsabi sa inda, sumunod kamo sa ko, gigibuhon ko kamo mga parasira nin mga tao. Tolos, binaya ng mga hikot asin suminunod sa iya. Sa oraanitan, nahiling ang duwang magtugang, si Santiago, asin si Juan, mga aki ni Zebedeo, sindana sa sakayan, naghihiray kanhikon. Kaiba si Zebedeo, na sa indang ama, asin suminunod sa iya. Naglibot si Jesus sa bilog na Galilea, nagtukdo sa mga sinanggoga, nagrukyaw kan marahay na bareta ning kahadean, asin nagbulong kang gabos na may sakit asin helang. Mga may demonyo, mga epileptiko, asin paralitiko, gabos sa iyang binulong. Sinusunod siya nin kadakol ng mga tao, hali sa Galilea, Decapolis, Jerusalem, Judea, asin sa ibong kan Jordan. An marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Si Jesus inaapod tang Nazareno, ninhulita siya taga Nazaret. Alagad sa pagpuon kan sa iyang ministeryo, nagduman siya sa inaapod na Capernaum, lugar narani sa danaw. Sinasabi mga 35 kilometro ang rayo hali sa iyang lugar na kon sa siya nagdakula. Ang danaw napapalibutan da ang mga 30 banwaan kaitong panahon. Asin dyan, saro ang
lugar na inaapod Capernaum, pinakadakulang banwaan na nakapalibot sa danaw. Asin ang mga lugar na ini sinasabing lugar nin mga pagano, Galilea nin mga pagano. Mga tugang manlaylay na klase nin tao. Asin huli ta manlaylay na klase nin tao, ang mga tao digdi sinasabing bukas ang isip, interesado sa mga bagong mga bagay na buot nindang manodan. Kaya mabilis sa mga tao na magtubod, nagdadangog, asin gusto ninda mga bagong mga bagay. Inang lugar na pinili kan sa tuyang kagurangnan. Asin ikadawang dahilan, ang lugar na ini, sinasabing kaipuhan na ang presensya ni Jesus. Ninhulit na ini lugar na inaapod Galilea ning kadikluman. Lugar o daga ning kadikluman. Tano ta ini daga nin kadikluman. Ninhulit na inidaa sinasabing lugar na ang mga tao maluya na sa pag-abot sa espiritualidad. Ninhulit na may mga manlain-lain ng tao, ang mga Hudiyo, bako ng pure ang kairiban ninda, apektado naman ang sa inda mga pagtubod. Kaya sinasabing ini daga ning kadikluman. Ini naapod pang daga ning kagadanan. Ninhulita ang lugar na iniyaon sa norte, pinakaharani sa mga kalaban, iyo ang madaling atakihon kang kalaban. Kaya nga ni ang lugar na Capernaum sinasabing naging sakop kang Assyria, naging sakop kang Babylonia. Madaling laugon, kaya madaling sakupon, dakol ang mga taong mga Hudiyo nagkagaradan sa lugar na ini. Lugar ning kagadanan, lugar nin kadikluman. Mga tugang si Jesus kaipuhan sa mga lugar na kung saan igwa ning kagadanan. Lugar na kung saan igwa nin kadikluman, nin hulita pag si Jesus yaon, igwa ning liwanag, igwa nin buhay. Mga tugang sa pagtukdo niya sa mga tao sa Galilea, inapod niya mga disipulos. Inapod niya si Juan, ang tugang na si Santiago, si Andres, asin ang tugang na si Pedro. Asin ang sinabi niya sa inda, madya ka mo, tanganing magin para sira man nin mga tao. Mga tugang, ang misyon ta, siring man kang misyon kan sa tuyang kagurangnan, bilang mga Kristiyano, magdara nin liwanag, magdara nin buhay. Ngunyan sa Amerika, magkakaigwaning marcha para sa buhay. March for life. Ninhulita, dakol ng mga lugar sa kinaban, maski sa Amerika, igwa mga lugar na legal ang abortion. Alagad may mga Kristiyano pa na nakikipaglaban para sa buhay. Mga tugang, kita magdaranin buhay, magdaran liwanag maski sa inmang kita magduman. Ang sabi ni Jesus sa mga disipulos, madya ka mo magin mga parasira nin tao. Ano ang buot sabihin kan magin parasira nin mga tao? Para sa mga Hudiyo kay itong panahon, napakahalaga kan tataramo na ini kan sa tuyang kagurangnan. Ang dagat, simbolo ini nin lugar ning kadikluman. Simbolo nin lugar ning karatan. Kay itong panahon, mayo pa man mga diving glasses. Mayo pa man yung mga gamit sa pagdive, ang aning mahiling, kung ano ang mga yaon sa erarom kang dagat, sa erarom kang lake. Ang pagtubod kan mga tao, ang dagat, ang danaw, lugar nin mga halimaw, lugar nin mga mararaot na mga bagay. Kaya buot sabihon, pag ihawas mo
maging parasira ka nin tao. Ihawas mo ang tao sa dagat ning kasalan, sa dagat ning karatan. Tabangan mo sinda na iligtas. Mga tugang, sa inmang kita magduman, andarahon ta buhay, andarahon ta liwanag. Mga magurang, magdara nin liwanag, magdara nin buhay sa saindong harong. Mga estudyante, magdara ka mo nin marahay na influensya sa saindong mga kaklase. Sa high school, magayunon. Ang buhay high school, magayunon. Ano po? Pero, dyan kung minsan nawawala itong sa inaapod ng innocence. Naglaog kita sa eskwelahan, inosente. Naglaog kita sa eskwelahan kung minsan, di kita taong magmuda, di kita taong mag-arog, di kita taong mag-inom, di kita taong mag-drugs, di kita taong mag-gibo, nin maraot. Pero kung minsan, dyan kita nakakanoon. Ano po? As in, kung minsan nakukuha tayo sa tuyang mga kaklase, na nagiging maraot na influensya sa satuya. As in, kung minsan kita ang maraot na influensya sa sainda. Mga estudyante na yaon digdi, maduman ka mo sa eskwelahan, nakadaong ka mo kan marahay na bareta, kung kamo nagsisimba, kung kamo tinataraman kan sa indo mga magurang nin mga marahay na tataramon. Sa eskwelahan, maging catalyst kamo. Magi kamo mga parasira nin taho. Mataram kamo si mga magayon lang na tataramon. Day magtukdo nin maraot. Day maging BI o bad influence, kundi maging good influence sa saindong mga kaklase. Maging parasira nin mga tao. Mga tugang makisumaro kita sa misyon ni Kristo. Nagduman sa lugar na may kadikluman, may kagadanan, may karatan, tanganing siya magdara nin liwanag, magdara nin buhay, magdara kan grasya. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki dahil na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa sato mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, kibirhen Maria, asin na ni tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ansayang kahadean dayang katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kay baka na ma asin ka na Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay, sa maabot na panahon. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan. Sa liwanag katataramo ni Diyos, ngunya na Domingo, ipamibitaan mga naghihingowa,
na magkaigwan ng katuninongan sa mga banwaan, ang mga inaapod ni Kristo na magrukyaw, kan marahay na bareta, ang satuyang simbag, kagurangnan, hinanyuga, ang samuyang pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. An mga nasa kadikluman, asin an mga naghihingawa na magkaigwanan katuninongan sa mga banwaan. Tanganing sumirang sa inda ang liwanag kan pagtubod ki Kristo. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. An mga banwaan, asin mga pamilya na nagiiriwal, tanganing maghade asin magdanay sa inda ang pagkamuot ni Kristo. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga, ang samuyang pamibi. Ang mga inaapod ni Kristo na magsunod sa iya, tanganing magdanay na maimbod, sagkod sa katapusan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga, ang samuyang pamibi. Kita gabos na uya sa misang ini, tanganing magpasalamat sa Diyos sa kadakol na mga balaog na iwinara sa to araw-aldaw. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga, ang samuyang pamibi. O Diyos, liwanag nin mga nasa kadikluman, samuyang paalawan na sinkosog, hinanyuga ang samuyang pamibi. Warasan sa mo ang biyaya, ning katuninongan na sinpagkamuot, magdanay man lugod kami sa paglingkod sa imo, huli ki Kristo, na samuyang kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po ang gabos. Magpamibi ko mga tugang tanganin sa ko sinansaindong atang maakumanlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyan ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Ama, ako kagurangnan, ang samuyang mga dulot, makatabang lugod sa samong kalingtasan asin kabanalan, ininahagad mi sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas sa mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran. Hulit ta minsan ngani day mo kaipuhan, ang samong pag-umaw, balaog mo manggiraray, ang pagpahayag mininuutang na buot, taminsan
mayong naidadagdag sa imo, ang samong mga pagharubay, pinapauswag kami sagkod sa kaligtasan, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Kaya kay riba, kan mga koro nin mga angheles, nag-oomaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubol. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabo nin gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibi kami. Pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhaning tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo, gabos, asin magkakan kay ni. Tayni, iyon sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya maning kalis sa sinigiraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin mag-inom kay ni. Tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabulosan, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad, kan mga kasalan, ini, pag-ibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom, kansayang pagkagadan, asin pagkabuhay liwad, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin ay kimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man, giramdama sa imong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwan. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen ay na kan Diyos,
kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay, nadaing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Bania, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamahan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuon kan Diyos non na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Ayaon sa langit, papanalo ang ngaran mo. Magdato ang kaharian mo. Mangyari ang buot mo sa dagat, minsirin sa langit. Ansang kakanon sa araw-araw, itao mo sa muyangon niya. Asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin nare kami pagdaraha sa suko, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan ibinawalat ko sa indo. Ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo, hare pagilinga ang sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburinyog. Sosog sa imong kabutan, ika na nabuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen.
An katuninongan kang kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawahan kamo nin katuninongan. Maluhod po ang gabos. Uyang kordero kan Diyos, uyang nagpapara kan mga kasalan kang kinaban. Paladan, ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. O Diyos sa mga makakamhan, ang bagong buhay na itinatao mo sa mo, makapatalubo kan sa mo yung pagkamot, asin makapadanay sa mo sa kaugmahan, nin sa imong kahadean, huli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pasasalamat asin anunsyo. Pasalamatan ta po ang sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Jerome Pilayo. Ang sa tuya pong mas sponsor, Mr. and Mrs. Absalon Avio and family, asin ang sa tuyang choir, CRC Youth Choir. Pasalamatan taman ang sa tong lectors, asin lay ministers, asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa indang pag-iriba. Siringman, pasalamatan ta ang management and staff kan PVN-TV 5, asin kan Birds, sa padagos na pag-air kan Misa ning Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PVN-TV 5, asin sa kan Birds Channel 10. Announcement, imbitado po ang gabos sa ginigibong prayer meeting kada Webes, alas 6:30 hanggang alas 8:30 nimbanggi, digdi po sa CRC Center, kataid lang kang Archbishop's Residence. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makapangyarihan, ang Ama, asin ang Naaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa kaitaasan. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa kaitaasan. Indeed, I need you. Holy Spirit, I pray. Come and strengthen your power. Come with your own special way, like the spring in the desert. Amang makakamhan, ipinadaramuan sa imong aki sa kinaban, tanganing magdara nin liwanag sa kinaban na nakatukaw sa kadikluman.
ninhuli sa kasalan, nagkaigwaning kagadanan. Iyaon siya tanganing ibalik ang buhay. Padagos mo kaming tauan ning kusog. Sa paagi kan sa imong banal na espiritu, na iyo ang tatao ning init sa samuyang mga puso. Liwanag sa samuyang puso. Tanganing kami man makatao nin pagkamon. Makatao nin liwanag. Ang samuyang presensya, makadara nin pagbabago. Sa lambang enkwentro, nyamo sa imo, makuha mi ang grasya. Asin lambang enkwentro mi sa samuyang kapwa, madarami man ang sa imong grasya. Ang gabos na ininahagad mi, sa tabang ni Ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Amen.